Kanita lalo tayang aparangalan ng Santa, si Santa at pagkalungkutan din kaya katang kasalanan. Magkumpisal ko, ang Diyos may pahintuto. Agkaya kayo kapatid. Diyos sabay pahintuto, pagkalunan na katam, at yung pangpataw dari kasalanan tamo, idala na katasan, naging biyalarang. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, ingalimbawa daring ke kang banal, sosopano ke sanang misulong king banala pami biye-biye, nung makanano king migmasusi, king kapigaganakan, kang nawa na Santa Monica, makanyan mi mo naman sanang tukyan na lang likat, king pami biye-biye mi ingke yang alimbawa, itiaduan mi, king kapamilataning ginuming Jesu Kristo ng anak mo, amabibi at magari kambe mo, king kametunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibod, King Libruning Ecclesiastes. Nuan yo ing lalaking ating asawa tuni maganaka, midobli labilang ding aldono. Ing wagas a babayi, yo ing tula ning keyong asawa. Ing lalaki, alalabas no king kapayapan, ding banwang miraragdag king bieno. Ing mayap a babayi, metong yang maragul akalam, ami pagkalub, karing lalaking ating takot king Gino. Mabandila mon o kalulu, manawala panandaman, king sablang panahon, parati lang makatiman. Ing kahinhinan na ning babayi, yo ing ligayo ning keyong asawa. Ing gelinganang mirapat dapat, yo ing pasikanlub lalo king asawa no. Ing babaeng tahimik, metong yang kalam a ibat king Gino. At ing mayap ng kaugalyan, alang a katulid a alaga. Ing palabaing malinis, dobli ing bendisyon a daralano. Ing kawagasana puso, alang kasing kaulaga. Mengari king Aldo, asisibot karin king bundok ning Gino. Ing legwan na, ning mayop, a asawa, king mayaos, a pamibali-bali na. Amano ning Gino. Gino, pakiramdaman me ing awos ko at ing pamanyawod ko king sawok mo. Pakiramdaman may awos ko at ing pamaniyawat kuking sawok mo. Pakiramdaman may awos ko at ing pamaniyawat kuking sawok mo. Ibad king kalalaman, daring kukeko o Gino. Gino, pakiramdaman mo ing kadalungan ko. Malugod mo sanang tingiran, ining siwalang kaklis kapatawaran keko. Pakiramdaman may awos ko at ing pamaniyawat kuking sawok Gino, nung ika tatandanan mo rin kaya kaming pamikasala, ning kaya Gino ing mitagan. Dapot keko at siyo ing pamamatawad, banketo mikatakot kami keko. Pakiramdaman may awos ko at ing pamaniyawat
Mamaus ko king Ginoo, mamaus yo ing kaladwa ko, at ating kong tiwala king keyong pangako. Ing kaladwa ko, manaya yo king Ginoo, migit king maligagang pamanayan ning bante, ang gaking panyatang ning munag. Pakiramdaman ning awos ko, at ipamanyawan kung isawat Manaya ka king Ginoo o Israel, uling king Ginoo at tsuing pakalulu, at ing malam a pamangabus. Ya mismo ing mikakabus king Israel, king sablang pamikasala laban kayo. Pakiramdaman ning awos ko, at ipamanyawan kung isawat Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo kang Timoteo. Dinan mong dalan, ing kadalungan do ring babaying mebalo, nga kuwari, ring mebalong alang tune a panaligan. Nung ing metong a babaying mebalo, atinyang anak o apu, paboren mong ilaring mumunang diling mabiyasang gampa, king banal a katungkulan do karing sarili rang pamilyara, at mabiyasang mablas king utang dang loob karing karelang pengari at apu. Uling iti ing karapat dapat king arapaning Diyos, dapot ing mebalong lubos mengulila, at alang apanaligan metong man ban lumingap kayo, alayang aliwang ayasahan nunemu ing Diyos. At aldo at bengi, lalabas na ing panawon na, king pamanyawas king Diyos, tungkol king kailangan na, at adwan na ing kayang kasaupan. Ing mebalo namang magpakasasa, king pamibiyebe mitmong kalayawan, ang tinewaring mete, agyabang masikanya pa katawan. Paganakamungan iti, karing sablang babaying mebalo, banketo, elamatadya, pamibiyebye. Di naman iebiyasang sisikaso, karing sarili rang kamaganak, lalo na karing galame ning sarili ng pamilya, painggulot ni king kasalpantayanan, at may gitsa pa karokan, kesa king metong atawong alang kasalpantayanan. Para miyabeyo ing metong ababaying mebalo, king listahan ni iglesia para karing mebalo. Sukat e amibaba king edad, aanam apulong banwa, may katamisa niya mo, may kasawa. Sukat babae yung pikabaluan, karing dapat ng mayap, at balo nung inanad masalese, ring anak no. Biyasa yung tinanggap, karing magsantong, king pibale-bale no. Balo nung inos abitis, ding banal. Biyaseng binyesaw, karing atsu, king kalipitan. At may kilawukyo, king mayayaliwang pamanyapat, mayap. Amano ning Ginoo. Alleluia.
pasalamatan ka. Uling lintad mo karing musmus sa isip, inglinihin mo karing mga biyasa at matena ka. Ingginu mantabeya ke kayo, pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Emelambat kay bat nanita, i Jesus mintaya king metong abalen a mayayaos na im. Kaya benoring kayang alagad ang ponding tutong dakalataw. Inyang milalapit na king pasbul ning balen, mipay tagon at inyang asalubungan alibing. Ing mete, lilibing da yapin ing kabubugtungang ng anak ning metong ababaying mebalo. Marakal dakal lamurin ding kabalen ng makipagnugot. Inyang atangalane ning ginuing mebalong kematen, metag kilyang binakapanamdaman, at nga na kaya, nakatatangis, kay bat linapit ya at telane ing langkayan, at ding taong mamitbit memandala. Yesus nga ng minyabi, bayon tao, yuyutos ko keka, mibangon ka. Mibangon niya ing mete at migmulayang migsalita at binalik ng Jesus kang imana. May nga takutan lang makanyan ding sabla at ngarangan po puri king Dios. Lintoya busal tamo ing metong amaulang propeta. Delawane ning Dios ing kayang balen ban iligtas ne. At iting balita tungkol kaya, may kalat king kabilugan au Judea at karing lugal ang makapadurot Judea. Ing maya pa balita ning Ginoo. Pagkamalang kong among, kaya katamong pastor, kaya katamong parokya, masipag, maganda ka, mapanalala, mapagmalasakit, Reverend Father Arnulfo Serrano. Palakpakan po natin si Father Arne. Dahil mong kapatid kong paring maselebrante kaya ni kakatangi Eucharistia ngeni, Reverend Father Ariel Limhoco, kung kura para ko na po ng San Guillermo Bacolor, Reverend Father Joseph Mary Bacay, kura para ko ng parokya ni Santo Niño San Fernando, Reverend Father Ramon Torres, yung Assistant Director de Catechetics, yung kakatang Archdiocese, yung kakatang Kabalan na Pari, Father Aisen John Cruz, Father Teodulo Franco, Paris Pisne San Andres, Candaba, Pampanga, Father Paul Sahagon, yung Paris Pisna ng San Miguel Arcangel, Anao, Mexico, Pampanga, kaya katamong Deacon, Reverend Deacon Arjon de la Cruz,
Reverend Father Alfred David, yung kura paroko ni Santo Tomas, Pampanga, din Comité de Festejos, pakamalong kapatid king Ginoo. Yung Ginoo nga na sinabi kaya rin karang apostoles, nanong nga pala ning metong nga tao, nung apakinabang nane, at mira siya kayong mabilugayato, at mawalaya ing kayang kaladwa. What does it profit a man if he gains the whole world and loses his soul? Ing maragulan diling pibandyan ng tao, yapin ing pie alananga. Nya mabandita mo, kaluluta mo, at intapang talagang pibandyan ang makasinop kaya katamo nung daptan tamo yung pagawa ng Yesus kaya katamo yapin yung kalam yung regalo ng biye alananga. Santa Monica busal na ning kayang masakit na pamibiyebye balo na yung balo iting pibandyan na iti the whole is a real treasure is the kingdom of heaven. Nya na pikabyang nung nanuman itang miyaluang kaligaligan, kasakitan, kapag sumukan, paintulot ni nga po Ginoo kaya uling iya po masanting kayang pamilya. Yung asawa na iya po ay responsable matamadya ay manintunan. At inyang doang ay San Agustin pala, ang anak ng pakamalan, yang biyasaya, pero makasalanan niya bayoya, may binyag kang San Ambrosio, King Milano. Pero, bitas ang may pagalampong, inisip, yung alam patugot ng pasyag, kamay pasyag ng lugod ng king anak na Agustin. Aldot bengi panalangin Nya, prayer also is an apostolate of conversion. Prayer is power. At agpangkiyang istorya, at lunay pulong banwang panalangin sa Santa Monica, yung anak ng Agustin para magbalik yalog. At bandang tauli, nagbalik kaya luming kayang anak, uli ng kayang lugod at panalangin. Nyapin ana kaya niyang may binyag at maging doktor ng Santa Iglesia at may naralya para mikalat lalo yung maya pabalita nga ng Santa Monica kang Agustin. Agustin, potang mateku, maskin mo ka rin, malyari mo kung akut-kut. Pero, mo ko kakalingwan kaya kang misa. Nya kening misa nga ining sa simbanta mo, at yung kening kinong, papatalakad king meten ng anak ning mebalo naim, itang ebanghelyo na din. Ting meto nga mebalo, kabubugta nga ng anak, meteya pa, so, wala nang manintunan kaya. Wala na magsuporta kaya. Magkasakit ya. At balo na ng Ginoo ing makanya nakabilyan. Nya pepatalakaran iba't king kamatayan sinubliyang pepye. O yan, yung panalangin na yalang patad ng Santa Monica. Kadwa, mo ing mga diya, nun alam patugot, yung nung ko rin niya muntay ng anak na tutukyan kakawan kaya, balang pakiting kaya pangaliway ugali, sikwil, inabandon, likwan. Kaya rin alawang ima, nung yung anak na matsure ugali, lakwanan buring tukyan at buring aralan, buring
biyang suporta na kaya, bayang magbayo ugali. Nya, yung taong tunay anti San Agustin, sisisi kaya kikatang kasalanan nga ng San Pablo, iba man is in Jesus Christ, He is a new creation. No imeto nga tao, kaya bene Kristo, maging bayo yang lelangan. Nya San Pablo, bayo yang lelangan. Uli niyang minuna, paintunan na rin Kristiyano, pasok na lang, papaten na lang, pasakitan na lang, ang ganapin ng misa ni Aldo, paintunan na rin Kristiyano, makakabawi ang muntay Damascus, Syria. Dapat ka rin yung conversion milyari. May nabuyak yung kayang kabayo, at nga ng Jesus kaya, Saulo, Saulo, bakit pakilabanan mo ko? Kanita, nga ng anak San Pablo, ikayo po yung Ginoo, ako pin nga na. Manimat kanita, may bulag ya, San Pablo. At tang meto nga Kristiyano, lagyan na Ananias, sinabi ng Ginoo kaya, puntalan me, ng tao ngayon ni, ay, tatakot ko po, makamatay pong tao Saul, ha? Munta ka rin nga na may bulag ya, naakakit. Idalami kayong balaya mo, mamang mibalikin kayang pandalawe. Anya inulin at sinabi na kaya kapatid na Saulo nga na, yung Diyos nga na inutos na yung, kaya hindi ka pa kakong pabale-bale, baka kang kumayap at manakit pa si Bayo. King uli na tita, yung atin king balaya ng Ananias, tigkila na rin mata na at may nakitiyang pasibayo. Paul is a new creature. Bayo yang lelangan nulang migbayo ya ugali, migbayo ya katapatan kay nga pong Ginoo, migbayo ya lugod ka ring Kristiyano, migbayo yung kayang matsurang ugali kaysa kayang papataya, babiyang biya. Instead now of instead of cutting down life, is now a life giver. He gives life, the life of faith, the light of the gospel, the light of hope, the light of full, total dependence on God. O ito, yung bayong pibandyan at tuklasan ng San Pablo. Yung pangalawang klaseng pibandyan, iya mo material, iya mo upaya, iya mo kabyasnan. Noon yapining pibandyan ng pamagbaliklog, the gift of conversion. The gift of conversion of Augustine, making San Agustina from Agustina makasalanan at mga di, pasalamat nga pong Ginoo, making bayang lelangan, making Santo San Agustin, uli na ning imanang Santa Monica. Amen. Sasalpantay ako. Ipam sa magtis maral, ipapatawad ang kasalanan, ipasubid ang miring mete, at timbir langga. Amen. Kapatid, miti pong tamo ban magmasusi, yung misteryo ng kakatamong kaligtasan, tingin sa Kristo,
Adon tamo king Diyos sa ikpatamo, ibulat ne para king mabilugayato, iting sibol ning biye ampon kanuanan. Ikikatam pagibat, kimbalang panalangin, Ginoo, para naman mo yung panalangin mi. Para karing sablang mitagulaling karing sarili ra king Diyos, bansaw pa na lang maging tapat karing karelang pangako, manalangin tamo king Ginoo. Para king kapayapan karing bansa, ban ing Diyos ilako na king yato ing violensya, at busta na katamong sumuyo kayo king kalayan, manalangin tamo king Ginoo. Para karing matuwang magdusa, paulining pangainipan king biye ampong sakit, ban mantanya nala kapamilataning pamaglingap mi, manalangin tamo king Ginoo. Para kaya katamungan makatipon keti, ban ing Diyos turuana na katamong gumamit masalese, karing mangayap abage abinye na kaya katamu, ban lalo da katamong alapit kayo, at karing alanganggang kanwanan akeyang pengako, manalangin tamo king Ginoo. Ngeni adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Ikpa, para naman mo saring panalangin kaya kang balayan, pagkalam kaya kami, ing pamisip mong adwan mi kaya ka, kaya kasal pantayanan. Iti adwan mi, kaya kawalatan ng Kristong Ginumi.
Nalahin kayo kapatid, kinitahin kaya katandaon. Matanggap yarapan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. O Diyos, igpami, yang pamila ring banal mong altar dating ain mi, bilang kapagmasyan, king kapiyasan ng Santa Monica. Panagapumi, king kaya kang pakalulu, ing makaligaya lasang, emunano kaya ka, at apakyabutan dasana para kaya kami, ing maglapong mong grasya. Itiaduan mi, king kabalatan ng Kristong, ginumi, Ginoo manatili kaya kayo, yat na rin po suyo. Pasalamat aking Diyos sa kinutam. Tinaping karapat dapat at matulid, sukat at makakawas. Ang pasalamatan na kayo sa balang pananit numang ka rin, o ginaman nalipa. Mayupayin totoo talagang Diyos, king kapamilata ng Kristo ang ginumi. Ampat king makapagmura lang kasalpanayan daring kaya kang banal, pagkaluban meng panibayong sikina ng kaya kang banal ay iglesia, at kaya kami naman yampang mula ring mga tibe katunayan ng lugod mo. Antimuren ban migampanan la ring misteryo ng kaligtasan. Gigis singan mo kay kapanandaman king kapamilataning mga sampat ng halimbawa, uliran at mabibili king lalamdang pamanampun kaarapan mo. Ulinitaw Ginoo, ikami man papasyag mi kasalpantayan mi kaya ka, at kami rin sa blangang hialampon banal, pupulyan at pasalamatan at ngaming kakanta. Ikapining manalo Ginoo, ating metulelan matampanak ang pupurian. Uliging kapamilatan ng anak ko, ya si Kristo ang ginumi, ating upayaning manal Espiritu, pagkaram mo kong biye sabla, lain pabanalan mo. Alakantok nang mititipan king balayan mo, mangkanita manabat king kaislag ng aldo, aging kayalpog na, ing dali siya daon miyang pangya, king lagyo mo. Uli na ito, Ginoo, pagparalang pumi, palukob mo at pabanal king kiyang Espiritu, dati ngayon daralamit darawon kaya ka, man magawalang katawan at daya yung kaya kang anak. Yesu Kristo ang kinumi, amin utos kaya kami king pagmasyan mila nating misteryo. At tatandanan mi pa, kanitambeng mi panganyayaya, ginawa na yung tinape, papasalamatan na ka at pinuri, piraso na yung tinape, itbinyan na iti ka rin kayang disipulong nga na, kunan niya iti, ikayungan at kananye, iti yang kana kong katawan, amidawon para kaya kayo. Makayo mo naman kaiba po ng kaiba ng kalis. Kaiba nga po ng kingwaning kalis. Pasibay papasalamat kay ka. At diwang na yung kalis ka rin kaya ang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikuangan minum ko kan iti. Iti yung kalis ng kanakong daya. Yung daya ng bayo talang gantipan. Ami bubu para kay kayo para ka rin sa blantaw. Pangketa mi patawar na rin kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako.
Seryo ng kasalpantayanan. Ngayon nagaganda kami Gino'y makaligtas ng pamela kamatayan ng anak mo. Imaligayang pangasabli ng bebe at yung pamitas na panwa. At lain makasadyang sa halubong kingkadwa ng panyatang. Darami may kaya bilang kapasalamatan iting mapiat pa na sakripisyo. Baliktad may pagamuha mo mi ingay ng kaya nga Santa Iglesia at kilalanan may midaon king Vienna. Paulin sakripisyo ng kamatayan na biriyan mo kaming misut ka pagkal mo sa aking ikaming pasiknangan king katawan at daya ng anak mo. Mikatuan kami king banal ng Espiritu at maging metong kaming katawan at metong mga Espiritu kang Kristo. Ganaka na kesang maging metong mong alananggang dahon keka at papalyarya na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal muna king Nuan a Maria akapilan man birhen induning Diyos, kambering nuan mong apostol at maligayang martir, kambenang Santa Monica at San Agustin, at ding sablang banal, paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaw panalang patanat, king arapan mo. Pagamwa mo miyo, Ginoo, iti sanang ayining pangasot mikeka, pasulungan ng kapayapan at kaligtasan, ding sa blaking mabilugayato, pasikinangan meking kasalpantayanan at lugod, ing Santa Iglesia mong kasalukuyan, maglakbe ketiking yato, saksi king kasakitan, daralanan ning pamisagsagan, kaguluan, magdalayasan ng kapayapan at kapanayan. Kami ning kekangalipan, Papa Francisco, ing kaming Santo Papa, Florentino, ing kaming Obispo, Iapusetu, pakamalan ming Obispo Emerito, Arnolfo, kaya kaming Kura Paroko, ading sablang Obispo at Pari, mabilugabalayan, gewa mong sariling keka. Mapamakalulungig pa, pakiramdaman mo yung panalangin iting pamilyang pinulong mong marap keka. Lunusan mo nga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasaot. Ding kapatid ming may angon na biye at ding keka may matula at may muna ketiking yato. Malugod mo sanang tanggapan king kekang kayarian, anong nuke manayang magkamit lubos king ligaya mong alanganga, king kapamilata ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalub mo king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambel na at kaya, ipamaypayan tuto kagumning banala, Espiritu, pupuyan nakat parangalan, manggaman king alanangga. Kautusan ng mga obiske katamo at may alkos king tibinwang turuda nga tabong manalangin.
Kawis mo kami ginugin sa blang marok, malunong pagkaluming kapayapang king paraon mi. Para sa upan kaya kang pakalulo, para di kami kabis kang kasalanan, at miligtas sa blang kaligaligan. Kabang mananaya kami kampiyan ng maligayang kapanarigan, king panyatan na sa Kristo, kaya kaming talapangabos. Panginoon Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya ka, Apostol, yung kapayapaan lalamukan ko kaya kayo, kapayapaan ko babayan ko kaya kayo. Yung masana babalikdan kaya kaming kasalanan, ninalamin kasalpantayan ng kaya ka Santa Iglesia, pamayapan ng pang bilugan, ang pangking kaburian mo. Iyang mabibiyat magari, banggaman king alananggan. Kapayapaan ng Ginoo mantabi sa kapilabang kaya kayo, pakitang yan ni king misasan metong ta, king kapayapaan. Di kining kordero ng Diyos, na milalako yung kasalanan ng yato, lalo na rin kayawis kakapunan ng kordero. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at linga. Salamat, king pakawal mong pamalinga. Salamat po, salamat po. Salamat,
mangan mi aldo aldo babiemwa Buknangan mi balat mi nanumaning kailangan mi Salamat po Ginoo salamat po Karing-pengaring at kapatan Kamag-anak at kasiping balik Numan kabayat ting bubuat maging mayanan ting patpat Salamat po, Ginoo, salamat po Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, deti sanang banal na misteryo gampanan mi, king kapigaganakan ka rin ke kang banal, ipanabang dake kami ingalanganggang kaligtasan at kapayapan, itiaduan mi, kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Magsipo muna po, mga 10 minutes lang at saka 1 hour. Viva Santa Monica! Pistang-pista na po. Siyempre, bago po natin tapusin ang ating pagdiriwang sa umagang ito, pasalamat natin ang ating Archbishop Emeritus, si Aposeto, na palagi pong kahit na retirado, sipag-sipag pa rin at very dedicated at mapagmahal sa aming mga pari at sa mga parishioners. Palakpakan po natin si... Siyempre, yung mga guest priest natin, pinakilala na raw ng isa-isa ni Aposeto, pero pakilala ko ulit. Na dito po si Father E.J. Cruz, siya po ay kababayan natin dito sa Mexico. Si Apong Mon po, regular natin kasama si Among Mon. Mga kaklasiko po, si Among Ariel Limhoco, balagi natin. Si Among Pep po, yan pong kaklasiko. At saka ang pinakapogi po sa bats namin, si Father Alfred. Ayan. At siyempre po si Father Jojo, dito rin po siya, kababayan natin sa Mexico. At ang ating pong diakono, si Reverend Arjon, maordinahan po siya sa June 8, no, sa Kalulot. Pasal po tayo doon na makipagsaya tayo sa kanyang ordinasyon sa pagkapari. At siyempre po, pasasalamat din sa this year po yung naging piyesta committee natin, pinangunahan tayo ng mga Knights of Columbus, sa yung kanilang pinaka-head, si Brother Neil Fajardo. Kahit wala po sila, palakpakan natin sila. Wala si Brother Neil.
Siyempre po yung palagi kong kasama sa konseho, ang Paris Pastoral Council, sa pangunguna ni Aching Bell at sa Paris Finance Council, ang mag-asawang Chris at Rona, at ang mga kasama po sa konseho. Palakpakan po natin sila. Ganun din po yung mga CPC, sila po yung mga galamay sa mga chapels, sila po yung kaagapay sa pagkalinga sa ating parokya. Palakpakan mo yung mga CPC natin. Siyempre po yung maraming mga nag-sponsor sa ating mga misa at nagpamisa para meron tayong gagastusin sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong tulong. Palakpakan po natin mga sponsors natin. Siyempre po yung mga walang sawang nagsiserve sa ating mga misa. Ayan, mga EMDC. Palakpakan yung mga EMDC. Yung LECCOM, thank you sa LECCOM. Yung pong mga Aserets, palakpakan yung mga Aserets. Ito pong mga altar servers, baka may magpari dito. Palakpakan pa yung mga altar servers. At siyempre po yung mga choir natin, palakpakan. At ang nagko-cover po sa ating mga misa, yan ang mga bagong ministry ngayon sa simbahan, yung SOCCOM. Palakpakan po natin yung SOCCOM. At sa inyo pong lahat, maraming salamat po sa pakikisa, pakikibahagi sa pagdiriwang natin sa ating banal pagdiriwang ng pista sa araw na ito. At kung wala po kayong mapupuntahan, malapit lang po yung Jollibee. Pero mas malapit po sa likod. Kung pagdadamutan niyo po kung ano man ang nandoon, pagdamutan na po natin ang munting nakayanan po ng ating parokya. No? So ulit po, maraming salamat sa bawat isa sa inyo. Pang Father. Ayan, naraning pa niyo. Bless now. Bless. Pilo. Bless you now. Bless. Ginoo manatili kaya kayo. Dokuyo rin buntukyo at magandiga po king bendisyoning Diyos. In Diyos, haligaya at tula risablang santo. Bendisyonan ako sa ngalang kapupusan. Ikayong sablang birian ng magmasusikan natin kayaldawan. Amen. Minisya ko sa aking sablang panganib, kikapamilatan ng panalain daring banal, lalong-lalo na Santa Monica, at mabiyasa ko ang bibye banal, kikapamilatan ng kayang alimbawa, bakong mayakit babye, kasiwan kapilan man, King Joseph karimpara yung tao. Amen. At nung kakamtan nyo na, kambera rin karin banwa, yung tulang alang kapupusan, ipagpatulan niya sana yung banal iglesia. Ngayon ni balo na king ding anak na makayaw la karing ahirampon kayang alangagang kapayapan. Bayo tayo biyan tauling bendisyon na welcome tala rin kaya katamong Madre, Holy Face of Jesus Sisters. Palakpan tala rin Holy Face of Jesus Sisters. Hindi po, abe-abe kayo mamindisyon. Ginoo manatili kaya kayo. Bendisyonan o kumayo pa yung Diyos. Sige pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Ing misa may yarine umetaking kapayapan. Aleluya, aleluya.